Ok, selamat datang ke Press TV. Belum aku host kita Presley Lim. Jadi tunggu baru kita malam adik buat video yang seterusnya. So sorry tu bisi special mimi nanti kita boleh meda tu baju buriak ianya tanda hari gawai kita ya. Ok. Jadi untuk video sehari tu bisi special mimit lah laban aku akan uh, react nak lah uh, react meh. Uh, aku akan react tiga lagu ya, lagu ti dipilih aku Laban lagu tu interesting bagi aku and iya macam macam lah macam manah laban kitai bedau ga ninga full iya uhh sebedau tu. So kita deka ninga iya aba video tu untuk sehari tu ya. Lagu tu adalah lagu gawai digaga taun tu fresh lagu baru ya digaga ulih bala reti-retis Kitai Iban ya. So kitai deka milih tiga lagu yang kitai deka ngaga iya ba dalam satu video. Okey nya plan tu untuk video tu. Okey. Nyadi sebedau kitai mula aku deka meri selamat hari gawai ngagai bala madik, bala viewers, bala subscriber ya. Selamat hari gawai ngagai kita semua. Gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua ya. Untuk merancakkan untuk merancakkan lagi video tu jadi kitai uhh macam biasa lah ai anang kurang mesti bisi wajib uhh terutama maya gawai tu buka dulu uhh kena kitai uhh beperindang ok uhh nyadi sapa ke iya ke uhh enda ulih pulai gawai anang ngirau uhh tau datai kitu lipak enggau aku laban aku empu pun uhh. Enda ulih pulai ke menua. Nya sehari tu kitai deka layan sama-sama ya gawai kitai. Kitai ngirup sama-sama, kitai enjoy sama-sama ba video tu. So just relax okay. Kitai beperindang enggau lagu yang pertama. Okay tu lagu yang pertama dipilih aku. Iya nya Gawai Apache Kaisen John official music video medley cover version. Alright, apa cie tu uh, adalah lagu Thailand. Okay, lagu Thailand ke the viral ba TikTok uh, sebedau tu ya. Ada bunyi uh, apa cie apa te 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 ta. Okay, lagu Thailand nya. Okay, so uh, bisi aku meda komen the post ba Facebook, uh, aku ngai mantai lah. Aku ngai mantai tapi aku bisi meda. Iya nya Lagu tu dikumbai niru lagu orang ya, niru lagu orang. So uhh ba pendapat aku uhh aku endang tu ngibuh ke utai nya lah. Ukai aku uhh ukai nama laban enti manah ba pending nya lah iya. Legi pasang orang lagu tu legi bejugit ne legi naka sama reti nya tadi rancak lah nya manah right. So Ya, aku very very uh, interesting ka ninga lagu tu full and ka layan nama daripada ya ya. So even though ya niru lagu orang tapi enti ya baka uh, ulih uh, ngubah-ngubah mimit ya, ngubah-ngubah mimit and ya akan ngaga lagunya pasal kita begawai. So uh, kenapa tidak boleh ku ya, right? So kitai deka meda sama ada iya niru sepenuhnya ataupun iya bisi ngubah-ngubah mimit ya. Enti iya bisi ngubah-ngubah mimit nya ulih agi ulih consider okay nya agi ulih consider. So iya basically uhh ngaga lagu Thailand ke di viral nya tadi sebagai reference okay. Uhh and nya nadai ngawa right uhh anang iya niru uhh sepenuhnya uhh nya lain lah cerita baka kitai ngaga assignment meh baka 100% plagiarism ok 100% plagiarism ah nya enda ulih lah kena kena tindakan tapi enti dek paraphrase ah dek ngambi mimit dek paraphrase ah ulih lah ok allowable munyi ko orang putih ya alright so tanpa melengahka masa aram kitai ah beperindang enggau Kaisen John betajuk Gawai Apache alright selamat hari gawai. Hmm. Lama enda bejugit ke tu ah. Daga hari gawai. Huh! Salin air. Nya ya. Baju burung dah pan, dah, dah pansut. Ya, nya bala pulai ke menua magang. Bala yang datai. Woo! Steady pentang kih. Right. Selamat gawai nuju semua. Ha. Sama bela Aus. kitai pulai ke menua. Bebaik ke tuak ngau bia, bepasan sepika dikena betanda. Ah. Tumu pagi bepangkung betebah ketawa nanda ke kitai Iban deka begawai. Ya. Bebunuh ke babi enggau manuk. Aha. Ulih dipansuh, ulih disalai. Woo! Ah, nya ya orang orang gambat temuai ya ba mua pintu. Ah, nya paling pedih bila dia datai aba rumah panjai ataupun Bila bila dek pulai dek ngenatai ke diri ba rumah nya bisi orang ngambat nya adalah sesuatu yang special ok aaa bala bartender enda lah bala chung aaa bala chung dah ready ngambat temuai nyadung ke tuak bisi ke nyadung arak baik nyadung ke tuak enti nyadung arak iya nadai nyedia ke tabas ga agi taban sekurang kurang nya ai amat tapi iya nadai just pure aja apo amat amat pedih hahaha woo. Manuk Ya. ulih dipansuh ulih disalai. Okey. Enti mabuk anang meh mayuh ulah Ha. pulai ke bilik diri alai tinduk. Amai amai. Dia ke ti ninding anang ngasuh pansut ngambi enda ngenatai ke penyaru. Alright. Ngam ngam. Ching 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 jam Aha. tap tap tung tung kong ching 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 jam. Woo. Da-da-da-da-da-da-da-da ching ching ching. Nah, so bagian tu ha, nya lah uh, lagu uh, tersebut ba kita ba intro kita tadi nya lagu Thailand ke viral nya. So ya bisi ngambi nya tapi ba depan-depan nya tadi uh, ya nya adalah hasil kreativiti iya empu ya liriknya uh, semua iya empu uh, iya empu idea. So ya becampur-campur lah tau iya enda niru sepenuhnya. So ya yeah, setakat tu very very nice. Ya. Woo, mabuk bala nya. Dah dah jauh mabuk. Woo. Okay baru, rewind baru. Dah dah dah. dah. Oh. Ngesek mai. Amat rancak sida tu. Hmm. Seputing bala. Ya. Okey. Ha. Okey. Hmm. Nama nya? Saya kala ninga ga aku nya. Pasal ke Upin Ipin ka. Ha, lagu ba geng The Adventure Begin. Tanam-tanam ubi, kita berbahasa, ku iya. So, uh, ya bisi ngambi mimit lah ari nya. But it's okay, it's just uh, a little bit. That part, ba bagian nya aja iya ngambi. But at the, at the same time, iya ngaga cara iya, right? Iya ngaga cara iya, tai disebut iya pun baka uh, sesuatu yang baru kita enda kala ninga. Okay, so yeah. Okay, that very nice uh, nice idea munyi ku orang ya. Pama iya nya. Oh. Aha. Ya. Okay. Alright. Woo! So, uh, nya kebuah aku ka milih lagu tu laban bagian chorus tu munyi kurang aku enda kala uh, aku enda ulih ngiga lagu original lagu Thailand tu. Ya, aku enda nemu nama tajuk iya. Nemu ku iya Apache type meh. Type aku meh ba uh, excuse me ba search bar nya. Tapi nadai ga pasal mansut bisi tapi ke lubah empu. So bila Kaison John tuan kitai tu tadi iya ngaga lagu tu and then iya versi Iban ga. So beat iya pun laju baka ke degi baka ke ka digiga ku nya meh so nama ninga ke Thailand empu baie manah agi ninga ke kitai Iban empu and then iya uhh kitai faham nama padah iya kecuali bab tu uhh nya sigi munyi ku orang uhh seni lah right. Ya. Woo! Amang ngasak mai ne cak. Ya. No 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 no. Woo! Enda boring enti bisi bala baka nya bila baka kitai uhh begulai sama begempuru deh ti baka bisi ke bala ke seputing baka nya very very nice dek pun terhibur and munyi ku orang uhh dek terhibur lah enjoy uhh baka rindu dek meda right nya akan menjadi kenangan suatu hari. Suatu hari ila lah so dia akan rindu right. Ah rindu rindu meda bala orang rumah panjai. Rumah panjai ni enda tu. Ibu tarit orang. Ya. Kasak kerja ibu. Kasak kerja. Ya. Betul. Huh, babi panggang. Hmm. Ba ke samba. Anang. Ya. Woo! Ching ching chang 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 tong tong tong. Manah bagian tu. Ka ala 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 Thailand tapi iya Iban. Teng teng kong. Ya. Ah. Orang berbudi, kita ke bawasa. Steady. So nya lah tadi uh, ya rancak. So bila aku ninga uh, lagu tu uh, bila mansa deh, ukai ninga mansa bila mansa lagu tu macam ih manah diri ga lagu tu. So turns out okay, ama manah, ama manah lah full lah. Eh. Joget-joget ga ai jalai au irup. Apa tete na Apa tete te ku Apa ti ku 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 So lagu tu ah lagu tu enti dipasang maya bala deh bulih magang bula madai siku ne bejoget. Bisi pun iya kena dapat bejoget ja. Ha nya ika enda angkat tapi ika bala ke udah bulih nya anang meda iya enda angkat enti lagu tu dipasang. Gawai tito apa ti ku ku ku. Woo sama gawai. Ha. Ah. Oh, ba bagian tu. Oh my. Alright. Nya eh tadi. So, uh, ba belakang tu agi panjai so nya adalah uh, credits ya, credits. But all credits ngagai uh, Kaisen Kaisen John minta ampun ti ku salah sebut tau. Gawai Pacie ya so nya tadi. Nama pendapat aku ba lagu tu ama meh rancak chun amai kena rami ya. So lagu tu ila asai ku sigi akan continue trending ila ya. Ya akan betambah famous ila and setiap orang setiap bisi pengerami sigi mayuh orang akan memainkan lagu tu ya. uhh enti ku salah uhh minta ampun tapi kitai uhh tunggu dan lihat saja lah laban lagu tu pun uhh anu gai meda maya uhh one month ago sebulan yang lalu ya so lagu tu basically agi baru ya. So nya tadi gawai apache very very good song shout out to you Kaisen John. Alright very rancak kitai. Bergerak ke lagu yang seterusnya iya nya Dayang Bintang Mawat. So aku enda nemu lagu tu adalah lagu gawai ataupun lagu uhh baka lagu uhh lagu baru lah. Tapi since iya release maya gawai which is lapan hari yang lalu aku anggap nya lagu gawai lah. Enda nemu lah but bila tune nya aku uhh ninga sepintas lalu baka nya aja uhh very very nice. Iya empu sape ya bisi sape ba dia so kita deka sama-sama ninga da tu legi. So lagu tu uhh engka ukai lagu gawai lah engka ukai lagu gawai ya tapi enda ngira laban iya dirilis maya ka semak gawai so kita nganggap iya lagu gawai ga mega taja nadai nyebut sama hari gawai biar biarlah alright so Dayang Bintang Mawat and kitai moving on to lagu yang kedua ya. Here we go. Ya, dek bunyi sapeknya. Woo! Ha. Ai salin, ai salin. Eh. Pala palia lepa lepu. Nama maksudnya? Uh, maybe nya bahasa uh, engka aku enda nemu kini but yeah, kita sama-sama berkongsi penemu ya uh, enti baka uh, bisi bahasa ke enda temu kitai uh, sapa-sapa ke nemu ulih madah dia ya kitai sama-sama belajar right. Pal palea lepa lepu ya nya perkataan yang baru yang kitai uh, dinga uh, sehari tu. Hey. Ya. Ooh, masih gat mawat ya. Manah mai baju ya. Oh. Dah dek bala dancer belakang. And uh, ya baka nature. Nature, nature empu uh, tema ya very very nice. Uh, aku minat iya empu outfit, okay. Mawat empu outfit and very ngam ba iya. Okay, mirah chelum sangat-sangat sigat. Ya. Woo! Aha. Lia lepa lepu. Pelanduk besai akal Ya. tekura kena tipu. Salam manis Woo! indu baji. Ah! Mata ngelentik pej Pandai uh, bagian tu uh, very very nice. Iya empu chorus uh, ngasuh dek ka ninga belama-lama ya. Jalai nyau gilik-gilik. Salam ari aku indu seksi. Ya. Ngelemi ke ati. Ya. Ati semua lelaki. Aha. Woo! Ia gak bagas bertubuh rumpas. Bedau aku boleh bedau puas. Ya. Isak ngelaban hujan ngelaban panas. Ah, manah mai suara ya. Po. Ia gak bagas bertubuh rumpas. Bedau aku bedau puas. Aram bersulu metua udara bunga. Terima kasih Mawat laban uh, udah uh, baka nulung napis ya. Bagi aku uh, Maxwell enggau nuan sama-sama sama level suara seduai ya. And cun ga lagu tu gaga Asapai Music Production, shout out to Asapai Music Production. Nya ngasuh iya oh, diri bulu. Bulu bedu uh, bulu roma berdiri. Ah. Ya. Oh. Oh my lord. Wow. Alright, aku nang ngira tu lagu gawai ke ukai. Enti ninga lagu tu maya gawai cun lah laban iya empu enda nemu lah aku madah. Ya. Ooh bunyi sape nya manah mai. Ooh. Ya. Nya bala bala dancer kitai ya, bala kumang, bala keling. Ya. Let's go. Salam manis indu baji Ah. Bulu-bulu mata ngelenti Pejalai nyau gilik-gilik Salam ari aku indu seksi Ngelemi ke ati Ati semua lelaki Ah. Hmm. Iya ga bagas betubuh rumpas Amat manah tubuh. Nah. Ya. Tubuh rumpas. Ya. Ooh. Come on. Ah. Nunggu nama sebut ya, jap rewind baru. Aram besulu metua udara bunga. Yeah. Ya, the best part about ba bagian tu adalah iya uh, baka bebiau ya, baka bebiau nya. And aku enda nemu lah laban enda kala orang ngadu lagu beketu sebedau tu ya. Aku enda kala ninga. Tu lah pertama kali aku ninga uh, lagu uh, digaga uh, very very creative ya, very creative digaga beketu. So shout out to uh, sapa-sapa producer tu lagi I think Maxwell tapi minta ampun ti aku salah lagi kita meda enti bisi credit ba ujung iya kita deka meri shout out ngagai orang nya very very nice sapa composer lagu tu shout out to you. Woo! Ngeremang bulu roma. Yeah. Oh my gosh. Alright, bisi. Let's see. Ah, nya ya. Ah, dagak dah. Maxwell, penyanyi legend kita ya, producer Clement Saran, alright. Ngau semua ke bala ba screen ya. Okay. Credits to all of you all. Okay, semua ke kita semua. Terima kasih, terima kasih laban dah produce lagu mu mana-mana nya ya. Manah amai aku uh, sangat-sangat enjoy, sangat-sangat terhibur ngau lagu tu diproduce uh, bala kita ya. Okay, shout out tu ngagai Mawat. Okay, nak terlupa ya ngagai Mawat. Alright, suara mana. Okay, keep it up. Outfit mana sangat-sangat sigat. No homo, okay. Alright. So nya tadi Dayang Bintang oleh Mawat ya. So sangat-sangat bagus. Aku merik lagu tu 10 per 10 lah. Alright. Nya tadi lagu kedua udah. Ha, lagu penudi ya. Nak terlupa ngau Tuan kitai Ramles Water ku iya. Ha, nama berita tuan? Manah dek ku iya. Manah rita dek ku iya. Ha, bisi lagu baru iya ka pulai gawai nya lagu baru iya. Ukai ka pulai, ka puyai ku iya, ka puyai gawai. Iya nya dirilis lima hari yang lalu. Okay. So kitai deka ninga lagu Gawai Ramles Water 2025 ya. Tu lagu penudi kitai. Ya kita deka beperindang shout out to you Ramles Water. Aku ngarap ke nuan gerai sihat belama ya. So kita deka ninga nama ti ada padah ya sereta layan. Alright. Okay. Oh! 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 Ya. Woo! Ewa. Semampai sigap tuanku. Woo! Nama nyabek dah. Anang bambu nyabek tuan. Ya. Ya, shout out to pemain sapek aku enda nemu sapa nama ya but shout out to you. Ya. Ai salin ke? Ai salin. Mayuh. Ama mayuh bala kumang enggau nuan bejoget tuan. Woo. Steady, steady. Oha. Ya. Jauh aku pelelai. Ha. Kereja ngiga belanja. Aha. Ngambi ke bisi dikena. Pulai gawai ba menua. Ya. Tang udah datai maya ya. Alright. Nyawa seka dipanam dada. Deh, nama deh? Nama deh? Bos nyau madah. Aha. Nadai cuti. Apa? Aduh, asak lah ati nya. Apo, enda ulih pulai begawai. Ah, enda ulih rami iya taun tu. Apo, taun nyin suba ulih, taun sebedau-sebedau nyin suba pun ulih. Jadi taun tu, iya nya enda ulih begawai. Bos madah enda ulih cuti ku iya. Apo. Aha. Akai. Empa api aja lah pangka ke bija bos nya. Nya lah. Utai utai udah dipacking magang nya. Udah tepuk magang. Sekali madah tidak boleh cuti yo. Apo. Oh, mana mai bagian tu? Oh, yang pu beatnya. Ya. Ala ala le. Ya. Wow. Ah. Ah. Ah, sinok mai ah. So ba lagu tu mengisahkan dia basically enda ulih pulai gawai ya. So uh, very very sorry to you Ramles. Enda ulih pulai gawai enda ngachau, enda ngachau. Ni orang ngirup kediri ba baka kitai ditu. Ya. Woo! Bala bala kumang bala keling. Ya. Oh, best my beat ya. Oh my gosh. Ya, pasrah. Alright. Iya, dah terlambat dah. Aha. Ah, steady. Steady, steady tuan, steady. Enda ulih taun tu, taun siti ga laban utai tu sigi setaun sekali munyi ku orang ya. Anang tusah ati ha anang nyabak ba semua aaa kitai sama-sama happy ya. Taja kediri kitai aaa ambi kamera eh ambi kamera aaa irup. Ambi kamera irup lain nya ambi bia irup ha nya baru betul ya. Gerai nyamai nuju semua Ya. bansa kitai. Ya, sadung ketuak. Oh aba, oma bisi berita Ah, manah mai bagian tu yang empu beat nya. manah. Ka ngajat. Ka ngajat. Gawai taun tu engka kitai enda bepada. Woo! Kapuyai, kapuyai, Kapuyai. begawai ala ale. Manah. Ale. Woo. Kaban semenua nyau dah pulai. Ya. Aku nyau nyabak tuai. Kapuyai, kapuyai, Aha. kapuyai ku begawai ala ale. Ala ale. Urang berami gawai sampai ke pagi. Aku ti jauh nyau berat. Ah, sinu mai. Kasih mai asi ku iya. Ya, ya. Oh, what a nice song. Laban sebedau tu, sebedau tu uh, lagu iya ulih enggau rami belama ya, ya uh, iya datai iya pulai ke rumah panjai iya apa semua. But untuk kali tu uh, iya ngaga sesuatu yang baru which is iya mengisahkan iya enda ulih pulai gawai. So basically aku empu pun sama mega aku enda ulih pulai ke menua apa semua. So aku feel right aku ulih ngasai faham nama asai iya ya. Ya. Manah mai bunyi sepek. Hey. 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 Woo! Bala kumang, bala kumang. Ah, keling kitai tuan depan Ramleh Water ku iya. Ya. Eh wah. Layan aja, eh, layan aja. Steady tuan. Sama hari gawai mega ku iya. So from Mister Akai Akai ku iya, right? Ah, nya iya tadi. Huh, alright, enda berasai nyu tiga lagu ya. Tiga lagu uh, 2025 tu uh, taja lagu mawat nya tadi asai ku ke lagu gawai lah but uh, nadai ngira lah, nadai ngira uh, laban nya dirilis nyu semak gawai so aku nganggap iya lagu gawai mega. Teru uh, tambah mega lagu iya bunyi uh, baka bunyi lagu gawai ga tapi uh, lirik iya enda nemu lah ngai ku mayuh tersebut right. So, ya. Nya iya tadi tiga-tiga lagu top 3 bagi aku ya. Top 3 bagi aku untuk 2025 tu ya. Basically lagu gawai lah, lagu gawai 2025. Jadi kitai uh, taun nya ila deka ngulang ke baru, alright, 2026 gawai ila kitai deka ngaga beketu baru mega. Okay, so uh, tu adalah setahun sekali ya kita deka react tiga video dalam uh, tiga lagu dalam satu video ya. So basically this is a gawai edition, alright. Alright. Nya yang tadi. So nah, datai ba penghujung video. So aku deka meri terima kasih uh, ngagai bala viewer, bala madik ya ke udah sangkai uh, meda channel tu sanggup meda sampai ke habis ya. Okey, ya ke nadai meda sampai ke habis pun enda ngawa uh, aku tetap uh, munyi kurang. Uh, tetap meri terima kasih ngagai kita, tetap syukur laban kita ka sangkai datai meda video tu. Okey. Jadi, uh, sebedau aku uh, madam ke video tu, aku deka meri selamat hari gawai sekali agi ngagai bala madik, bala viewer, bala subscriber, uh, bala-bala lah. Nadai ngacau, bala magang. Alright. Uh, kita bertemu baru ba video yang seterusnya. So, yeah, stay healthy, stay positive, and as always, smile always. Ai, anai ngai iru, bau.